Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ko Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Parekura, tēnā rā koe. Tēnā koe, Scotty. Te āhua nei e hoa, kei te hoke ake a John Key i tāna i oati ai i te tau pōti kia kaua ia e whakapiki ake i te tāke tāpiri nei, me whakamā te kāwanatanga i tēnā? Oh, tērā anō te mate e kite atu rātou e katakata ana te mahi taurekareka pēnei tonu mō te whakahoki a ngā kōrero e puta tona waha mai te tau pōti, kei te kite atu tātou te āhua o te tangata nei. Kāre e tika. Kei te rohe o Te Ikaroa Rāwhiti tō rohe me kī te tokomaha o te hunga koremahi, ka pēhea ka pēhea rā rātou inā whakapikihia ake te tāke tāpiri nei ki te 15 ōrau? O, kore mō rātou anake e hoa, e Scotty, nā te taumahatanga pēnei tonu e tae atu ki te katoa o ngā whānau Māori. Nui atu Te kanohi o te rawa kore kei te puta ana, kei te ngarongaro haere te mahi, ngā āhua pērā tonu e tino taumaha atu tēnei e whakaae atu te Kāwana hei piki atu te, te, te āhua nei. E whakaae ana koe Parekura mā tēnei kaupapa tāke nei ka mutu te rere tokitoki atu a ngā Māori ki Ahitereiria? O tērā anō wētahi o ngā tino kōrero o te kaiwhakahaere o te Kāwana i tērā tau pōti, e tere oma atu te nui o ngā kanohi Māori i reira, engari ināianei e moe atu au kei te wiriwiri haere te nui o ngā whānau, e kāre e tapahia, kāre e kati, kei te oma kē rātou. Me te aha, Parekura, he pūrongo ka puta āpōpō mō te kaupapa Whānau Ora. He aha koutou e ngoikore nei ki te tautoko i ērā momo kaupapa hāpai i te rawakore, ngā kaupapa e kōkirihia nei e Nāhinara hei hāpai i te rawakore? Oh, kāre e ngoikore i roto i a tātou mō te mahi a Whānau Ora. E moe atu koe mai i te wā e tū ana tātou hei kāwana mō Aotearoa, e, e Scotty, e tīmata atu tātou te mahi a whānau, ngā āhua e manaaki atu rātou e mau penihana, ngā āhua katoa, kei te tautokotia atu tērā, e puta atu ā-waha ā-tārihana ina, ina tata nei, e, mō tērā āhua e tīmata atu tātou o te Rōpū Reipa. Nā te ngoikore hoki i roto i a tātou, o te wiriwiri i roto i a tātou, mō te mahi a te kaiwhakahaere i te whakahurihuri atu tona kōrero e kare e pono. Parekura, pātai whakamutunga, i kite ake rā mātou i mua tata ake nei i te hapa o Hone Harawira i roto i te whare paremata, ā, kua tae ake rānei ki te wā me pana te Rōpū Tōrangapū Māori i a ia? Oh, kei te tino wehewehe te haere, e, nā te mate hoki, e tautokotia atu te te take e puta e Hone mō mō te waihotia a ngā tūru Māori i roto i te whare miere. Engari e kua whakaae atu te rōpū Māori e kāre e puta ā-waha a rātou te take nei mō tēnei tau me wērā tau, e, e, mahi tino kino tērā, e, i te mahi atu a Nahinara kei te kī atu ki a rātou mau wahangū koe mō te āhua o ngā tūru Māori. He aha kē e puta pērā tonu i te Tae atu rātou i roto ia o ngā tūru Māori. Pai tonu te whakarongo ake ki ō kōrero parekura, tēnā rawa atu rā koe. Tēnā koe e hoa.